Oh guys, kelihatan banget ya ini mie-nya itu lebih tebal. Wow, ini kayak bubuk abon cabai sih menurut aku ini. Kalau kata Opa Siwon Super Junior sih, jinja pedas. Jinja pedas. Hai guys, assalamualaikum, it's me Fristi and welcome back to my channel. Oke guys, jadi di video kali ini aku bakalan mukbang mie yang udah hits banget, yang udah lagi hype sekarang, yaitu mie sedap Korean Spicy Chicken. Jadi guys, ini adalah varian terbaru dari mie sedap, dan ini tuh katanya yang paling pedas gitu, dan ada rasa dari Korea seperti namanya, Korean Spicy Chicken. Jadi guys, kalau udah dibuka itu dalamnya kayak gini, seperti biasa. Ini adalah mie. Jadi ada mie-nya. Kalau kalian perhatikan, ini mie-nya itu lebih besar dari varian mie sedap yang lainnya. Kelihatan lebih tebal-tebal gitu. Terus ada bumbunya, ada bawang goreng. Meskipun ini mie Korea gitu ya, tetap ada taste dari Indonesianya sendiri. Ada bumbu minyak, dan poin dari mie ini menurut aku itu ada di varian pedasnya. Karena di sini tuh ada tuang 1 untuk pedas nikmat dan tuang 2 untuk pedas gila. Kayaknya nanti aku mau cobain yang pedas 2 aja biar lebih menantang gitu guys. Oke guys, tanpa lama-lama lagi aku mau langsung masak mie-nya. Keep on watching. A few moments later. Tatata. Jadi ini guys, mie-nya udah bisa aku masak. Warnanya merah kayak gini. Kayaknya bakalan pedas banget. Tapi aku belum kasih untuk bumbu pedasnya ini guys. Aku mau kasih lihat ke kalian kalau aku beneran kasih semuanya bumbunya, bukan tuang 1 aja tapi emang dua-duanya aku kasih. Jadi ini tadi ada 2 bungkus, jadi ini ada 2 juga. Aku mau kasih dulu. Oh guys, kelihatan banget ya ini mie-nya itu lebih tebal. Wow, ini kayak bubuk abon cabai sih menurut aku ini. Oh ya, tadi aku juga ini goreng nugget sama kentang. Nanti supaya aku kalau udah kepedesan banget aku bisa makan ini. Langsung aja aku mau tuangin. Oh guys, kalian bisa lihat ini lumayan banyak. Oke, langsung aja aku mau berdoa dulu. Makan ya semuanya. Dalam 1 kali suapan udah kerasa sih pedasnya. Wah, gila sih ini mie sedap terpedas emang bener. Enak sih guys, enak banget. Pedes sih, tapi pedesnya kayak bukan cuma pedes aja, nggak ada enaknya gitu, bukan. Ini tuh pedesnya enak. Kalau kata Opa Siwon Super Junior sih, jinja pedas. Jinja pedas. Atau sangat pedas gitu guys.
buat kalian yang K-popers, kalian wajib nih cobain mie Korea ini karena emang seenak itu. Jadi nggak ada alasan buat kalian yang nggak suka pedas, nggak bisa makan mie pedas ya. Karena bisa diakali nih pakai kentang goreng atau yang lainnya. Oke, semangat habiskan. Pasti bisa. Guys, kalau dibandingin mie samyang sih masih pedasan mie samyang. Cuma kalau varian mie sedap emang ini yang paling pedas. Ini bibir udah mulai doer kayaknya. Tapi semangat. Kurang separuh lagi. Tapi guys, ini enak banget. Makin ke bawah bumbunya. Makin merah dong. Makan dulu guys, biar gak terbakar. Tinggal tetes-tetes terakhir. Akhirnya habis juga dong, alhamdulillah. Oke guys, kalian wajib banget cobain mie ini karena emang enak, rasa Koreanya dapet, chickennya juga dapet, pedesnya juga, apalagi plusnya pedesnya juga bisa diatur. Kalian mau pedas 1 atau pedas 2 gitu guys. Jadi fix nih belanja bulanan depan aku gak akan skip beli mie Korean ini karena emang the best, enak banget. Oke, terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa subscribe dan komen di bawah ini supaya kalian gak ketinggalan video-video aku selanjutnya. See you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keep smile. Bye.